Pinwanra resolution halo 371 definitely ngin fight ngin ikut namar kerkom perkat jengi kin ngelam juga voice of the people party kadai ke bensi ikut ngin namlek saka government of India daga jing artatin ngin lek kadai ke hok ke jengi begini video ngin don daga jing perkat panong oh yo kamayam kadai ke hok ke jengi ngidon laga jong ke history ngirung syagari India leng baka instrument of accession to ba dekani ka schedule kadai ke measure of self government banyata ban protect ini te ka niru kadai ke way ke begidon kam to abangi lek menta lingba ki application hakiwi ki jela nginang yo ban ban penjana ya ke demand ke jengi but the government of India maybe 2028 kan dega snem hakaba ngila ban ibu ki jingkla mo kat kum ke jingkran president langba jong the voice of the people party but ba ada khanyat ha ke jingi ke jong thi ha to PUE ba 371 but 6 schedule kala ban don lang PUE kum no Mizoram kadang nong ka 371 Mizoram tengi ik porong ha kini kisini bag BJP ka job bon ha ki district council election of Mizoram that is the reply tagwon umlong tanggawai kini sya lang baro snap ka jawab jang ase Mizoram kadang article 371G right recently kadang election MDC ka baka BJP ka sweep te phla su thok ke kalong nomlong ke to kumne shi ba am ta la byang to hang ni ko por ngan kani ka benta jong kalai spa nyo kuai kumbang ong ka historically kala don lupa ha ka paratuel jong ka situ ya kani ka benta jong ka situ ka paratuel la wenno da ka paratuel ini so my answer to your question kalongba hajaka bangini le pan da ka bathmai why not we demand the original situ ta okay ye ba Robert hendak mo ye kran hendak ti hau September hajar khat khandai pan September hajar khat khandai ngasai philu phi tangkan ma yu ga social media post jong phi ha ga por ba ka Meghalaya Legislative Assembly ka khamtre ga resolution halor ka article 371 maka mau sa ga post pi tho ba and I quote ti manu ti menta manu ban ya dai jengi la ka RSS lingba ka sarkar ka jongka ka one impose hatu ka por ka dan CAB but ya kata ka anti conversion law but pitho shibot phang ki customs ba ki land rights manu banyata te hatu ka por nga puli ka post jong thi nga so thu ba upa Robert upa 371 menta pa de upa Robert upa 6 schedule te nakara ma ki na update ka point juga kam de kata mo ka point juga ka de kan ni ngan clear research based question ka point juga ka lon ni jayu hagini ki reduce nem mo ngati ngam thapti dengan kli ngapa ban tip jayu hagini ki reduce nem ga ba penlong ipi ban pen kala nam tu hang ni hakaba pidon menta okay mo tataru ngan jubang pi kelong kumli ko mga om lade pi puli be tik tangi kalai spa nyo kuwi so ong bagi ta ki an jong ka sarkar India hakabri ba khando ka siya ki marpo khando bat jari tiga dustur kinum terikam haga jalan at one instant you look nakedly ya kata merubung kwa ku kata tangba di isu ta ka arise lalu tikwa benyada tangya khando ka siya lalu tikwa benyada tangya jari tiga dustur Rada redraft, bahkan belum confused. Kumka artikel lain sebab yang we may achieve the same thing. Tanpa if you start to compare, ya ke original schedule, kebanding ke para kanal, ya ke bangi ke ladu no mentang. Bat kan yang lain sebab yang kumbang alai ya pimene. Lain sebab yang hilang blok, ban modify pimlang. Nomor kam alau lebih minta kawai dia kata kabaan para graf khan up
The governor, if we get back the powers, which the governor can exempt almost everything. Ya ke sorkar, ya ki aja ke parlimen, kanu bukan powerful. Banjubab yang tak banjubab yang tak pus jong acara kak kendai ngasukwa padang ngepi kali kapus tamba nak yang jongi kumu presiden jong HYC itu kapur nyimpat reach into final conclusion of less demand. There is an instinct slightly toward it and not fully convincing. Sama. Nah tak ada upat kuba ngasih orang kumi, ban pensai kata ngasih kenmau iwi ijing itu ibang kumi. Bahapor padang late school mengi, Arvin ngambil orang pi kalau meno. Hapor ke subjek geografi. Tak kali dan katno teli ki planet yang don kendai. Mentah dalam pas dan setang perang. Balai kata kalah because kita kena buat punya kile yang deep research ada. So my point kata ka benci aku bawa pide is because of my deep research on the subject. Thank you. Kawai ke bangai mga next year to kapor ba Robert Ukraine kum President HYC minta Ukraine kum member juga UDP. Tak, boleh. Kali kapor Ngadinai. I play the Political Science Department join ka Sankadev kumjobi kai Q&A channel team kapaplesim kya ya kade ka challenge kabanga challenge ki argon ki rusaikan hagbe pat ka article 371 bat ka sikshini namar ba ki pat ba haka vi berkway ke jagat dre ki phaipa shagale ka debate ngang shibi ke bagari ke debate ngam shib bagari ke discussion namalai lambat layo pat ba hagrin san robon ba ka article 371 ka ke chima ba kata ke schedule kanong ke jiya tenre hekni kapor ka pemerintahan ma kapor sangat komunik ayo ngan yak step hindia ye ka political history jonga jat review kenapa ki badal hari ni dia ke jishai ki pat ba ki yo ki jishai bat ne yeng ha ka jo anonim kum president juga party ba kum ka party bangi ni yeng bangi ni khun ban penyo ye ke jela ye ka article lais pa ni pui hari ni om tumta ngambo banora ye ki juga naglan ni lada la ai pi ye ga wai lada phimnang ban penenkam ka song ka jipakla ka jopi nomor ka teks ka shai ka article lais pa ni pui ka kren shai bakini do ka jimpen pau ka jong ka jikren ka jing ba irwin ka penskem ba ka parliament ka nomor ka penenkam kadon ka konflik kendian ka apa ban ni jikren kadon ka konflik hagbeli ba ka unionist ka stateless ba ka concurrent list ya kata laban sorot Hendrai ka naik ke government of India ka khama balik di doyo ka khama balik klong nen apo naik lan namar la protect wala rekinla ban thawai ka don kam bani pendek bani negotiate with the government of Nagaland but the government of India ngan sakre ni kala hendrai shi ko anong ni balik ke ka 6 schedule he ka 6 schedule ngasi ko ban pertama ba kini ki hima khasi kiri khasi kile sno bat ke India limba ke instrument of taxation mau limba ke jipetrikam ya ke instrument of taxation but day ni bagi semua tu abala room hapo kari dia lahap hapo ke jela ke province ta Assam kidon kam ya ai ke bakarpang bakini daya jadi kapor kam syah bangan kuli kidon kam nama ka rukom in ke ji khasi ke per ni khar bani o karukom kariam ke baik ke tin ke tri ke pam ke di ke tri tak dorong sidon ke songkai ke seman ke per na don kam bati habor kata ke debate Hapo ka Constituent Assembly, kila Constitute kita ka subcommittee, bala penpari ba irwin mene, ba kila minjur ba aye kali sikshidi. Ba ki jaka nang ipi, kiba ka background nang batay ki jaka kiba lahap lingkong. Mo the Governor General in Council was pleased to declare the following territories in the province of Assam as backward tracts.
the Galvez district, the British portions of Khasi and Janki Hills district, other than the Shillong municipality and cantonment, the Mikir Hills in Naugong and Sibsagar, the North Kachar Hills, the Naga Hill district, the Lushai Hill district, the Sadia frontier, the Bali Parak frontier, the Lakhimpur frontier tract. It is worth noting that these are the territories which were designated as tribal areas in the 6th schedule to the constitution as originally enacted. Then Ray Kumbala Yosno, Bakinaga Kiltre, Kinaga Kijit, Yaka Article 371. Ini pek na hadir pani nilai yo ek schedule la perkaya ki district council but la establish the United Khasi Jaintia Autonomous District Council la ka Avenue June 1952. Kami ke United Khasi Jaintia Autonomous District Council. Kaya macam 1969 kami ke Assam Reorganization Act 1969 pek ke ong yu kani bangin suhu yang kata ke board Joga 6 schedule. Kani ka Assam Reorganization Meghalaya Act 1969. They hangi ba ngilayo ya kata ka sub-state, ka autonomous state balaan. Yangi kami ka full-fledged state. Batlawan ban declare ya kani ka sub-state hapok Meghalaya hat April 1970. Katmai spa nyoko, but they kani ka si April katmai spa nyoko, but they kani ka si ba kimi di lamayong. But Persha, we want a full-fledged state, no hill state, no rest. But jangan you hadir, but hani kasedang kecitrot bor jong kata ke 6th schedule kabangi keren. But hani nyinpeti ba the amendments to the 6th schedule of the constitution keren kumno. Pet kawan ke lamsu ke para 12 kapor ka jong ni bukan pulih. Special provision as respect application to laws in Meghalaya. In any provision of a law made by a district or regional council in Meghalaya with respect to any of the matters specified in clause B or clause C of sub-para 1, para 3, and is repugnant to any provision of law made by the legislature of state of Assam with respect to any project declared by the legislature of that state. Kabamut hangi ni suhu ba laragadang kecil itu pergi tinggi an di bagi tahu di bagi tak subsidi cuma Meghalaya, bagi an juga sokar Assam, di an juga sokar Assam kian, di an juga tak subsidi kian. Nang tak kawan cuci subsequently ke Northeastern Reorganization Act 1971. Hangi itu kata para 12 bagi ekran di kalau pun ni. Mentah ke one ke para 12A, tadi ke para 12A tadi ke overriding power juga state government. Hangi pun kau ni jingit ho, balar idam ki jingit ho, apne ki an juga district council, bagi an juga sorkar jela, milayo era ka jongga jela 71, ki an juga sorkar jela ki to ensure that there is no parallel authority in the state. Kiso to, nyima bulan apni ki bo ke jela, te mak tadau kadi bagian ke an juga sorkar jela. Ting hamat suhu, ting hamat tak belong bangin dawa ban weno ek artikel 12 ini kalau ke jidawa kaba sulehan. Mentani ini cepok ke government of India inong dilito ay ka para 12 eh. Kenapa kan yo berteriak dia kata ka para 12. Balapan pa menara wini ki nong sangan. Kasokan dia kalau ngedi kasibin. Payo ka jong jela berpura payun pay di district council. Si autonomous body. Nomor kata kalau kamnong busuk. Larang ini ong weno ay ka para 12 eh. Kenapa governor yo ben exam? Nyimpi banklet ru ya powers the governor. Governor and president always act on the advice of the council of ministers. Then on the advice of the council of ministers, he would mengatakan governor of India can advise the president bon exam ya kan bagi pas na menteri kampung Meghalaya. Is it logical? Never. Kamnong logical. Nanta Kisi hari ini yang mengatakan dalam government of India berpendono yang artikel 254. Nomor artikel 254 kekeranik inconsistency of law. Kalau negara kecil itu kok pergi central law bagi state law, central law ke. Tekai what will happen to India? Baru district ini dia akan bangun. Nah kata kau kadang kecil itu kok. Ini yang bakal schedule tempat dia. Fiong gaya dah yang ketemu besar. Pilih kita sakan. Atau kat district council kamparan hagabri ba kendo ko siya. Anong ipi la dalam day baniyo ay jela ka pura alienation of land would have taken place in large scale.
Hapo ke Meghalaya ke Juni. Ni nonton Jakashu. Nama ke District Council ke Kemyo ni ke mandate bantauan yang boleh bukan transfer of land. Nak kita tahu kena remkis hakikat kena sepak nyupui. Mentah menilai ke Kendo nanti kami ke Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1972. Kalau ke Kendo negara ke Juni sekiwai pak. Mereka kata ngepek tu ya kita ki jaga. Ki lebih orang ke schedule kama akan mereka menurut habaro kita ki habaro kau ini ke jelas ke Juni. Pek ngan pulih ya kene kami ni Shaila. In the Shillong town, two distinct areas came in existence. Hapok Shillong dan Atli ki Jakarta. But when the British area of the town, popularly known as the Normal Shillong, kasih schedule kama memberikan begini. Nanta sesuai pada Shillong administered area which formed part of the Khasi state of Milliam, but was comprised in the Shillong municipality or cantonment. Shillong administered area comprised of that part of Shillong municipality which belonged to the state of Milliam, who handed over these areas to be included in the Shillong municipality for the purpose of municipal administration. These areas are like Mukra, Malki, Maukhar, Jaya, Moprep. Kalau menteri kami, what are the hub of municipal Malai for administration? Tinggi hampir seluruh mentah ke konteks kerja. Atau ke diska ke schedule, hak konteks juga Meghalaya. Nilah pentawa pendiri tak para trofi that will be observed. Larangi ditawa kanumlah menentu parliament authority. Ngidan kampan penklaim mentai ke state government. Ban penklaim ke state government ngipek ke artikel 371. Ke 371 ke spell out clearly. Hoi kalau menurut ke konflik kemudian pada list 53 and 54 kemudian apa ke union list. Lara ke government of India mentah kalau ai hikinaga ya laispa new way a no act of parliament can apply in respect of social religious practices of the Nagas, administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas, ownership and transfer of land and its resources. Lara kalau ai yang kata lara ke don ke jingko ke don ke lukunan lara not apa ki ai ni kita baik bakan ikan konflik bakan ki list di dalam apa union list. Kali ke duty ke juga government of Nagaland ban negotiate with the government of India. Ke konteks juga Nagaland baka Meghalaya kai fair. Nagaland ke don ka insurgency problem. Pimlawan pra ya ka Armed Forces Special Force Act. Ya ka Armed Forces Special Force Act la pentrikam hadiru kini bicara kepada government of India ka declare as disturbed area. Please don't mix ini issue. La declare hidup area ki baka government of India ka declare as disturbed area ki pentrikam me armed forces. Kani ka ai full power ya ki army dan ki military bakin kondom ke raid ni bakin operate ki ki Jakarta. Tidak mahu kata kamu malah bagi dong ya ke artikel 371 raid ki pentrikam la kamdon ke insurgency no AFSPA will be operated upon Nagaland. Tengah aku akan penlikon. Okay, nomor keji kalau ba Nyemong, wat la rengi ong bagi don kam ya ka artikel 371 raid 4 GSO bagi nong bagi don kam su ya ke district council. Ndah ini isi la yang perma. Menong ka ciwan juga 371 ka don ke jima. Ke sandu no gidor pasno. Kumno habang tu no act of parliament can apply in respect of social religious practices of the Nagas. Kapot ke practice ni. Apa ni yo ya kawan. Ka syong ni kumno ni benon kam. Minta Meghalaya balik ni mak banti uyurnya bagi dari dia why kan anyone tell me balik ni government of India kan mak banti uyurnya berpersiap kisah balang ownership lalu kita try di ai jimet no one can stop dia katakan mereka kumno begini raya hey Tino mar kata kau ni hak ban suatu kat kum kejian cakapor. Ni suatu ba hakapor bagi rendah kita autonomous body. Yes, kata kesikshi kalai rai ni nama kai rai ni anju besarkan asam. Ni tangshu agajun kejelah hak ban insert ke government of India ke insert ke para 12A hak constitution ban pentingna that there is no parallel authority atau hiku akan tri kibo London. Agak jelas ni pak lagi. Ni mak menurut ultimately ban sofa apa itu? Ban sofa. Dengan tanggung tempatnya. Ni don kam yang ai. Apa pulih kali? Ya
ka artikel laispa new hui piapan snutu ya artikel laispa pisutu bukan comprehensive ka spell out clearly kamdam ki anjo ka sarkar nagalan hapok nagalan ki bubun ka wildlife protection act kam trekam ka forest conservation act 1980 kam trekam mines and minerals kam trekam hani ba fa ki anjo ka sarkar India ki trekam ladan ning jumlah yo ini kan jumlah dai menta ka ti mau ti sya menu ba ma ji ki ma ji ki breuji mar ka klebe da kata ka sikshibi ini bahwa dia ka kali ka ruling to Supreme Court haga 1971 hagri ba ngan puni kini ka ongum Supreme Court held the preamble of the Impugned Act no doubt does speak of the necessity to make provision with respect to transfer, allotment, occupation or use of land for lawmaking likely to promote the interests of the inhabitants thereof. But, big but here, but the subject of transfer is clearly beyond the scope of the law-making power conferred on the district council. Namar kata kerau ke district council kama bertawan hari ini ke transfer of land, berkang di juga di tribal kita juga ke tawan. Hari ini berkat peniadaan ini, daily baga berkat transfer. Timentang, kadang ke lobby ke bersyukur bagi kelajak kita berkat jaga sini. Kami tak mampu persiapan promote di tourism. Waktu government MDA recently kalau persiapan yang baga tu ke amendment bagi wanra, kuno ban create the land banks. Begitu ke nodal agency kin direct ke kuno bercak. Dari lagi, mana kalian itu kita wanra ke amendment, kita persiapan ke government kami berdiri itu ke amendment. Bahkan takkan dalam lobby. Kumbat ini di MDA one kita bitri ya. Yang patah ni banyak borok. Hagari pakai ILP, nama diskusi kalau pakai ILP si ILP ni kini kibret no ya bol ILP semua government of India. Haga jaga bagian protes ya ke presidential order ke remove ya ke buat kasih janjian ke Bengal juga Bengal Eastern Frontier Regulation ki pas man ke resolution house ban pen kami. Tigini ki cuma di lawan export Delhi di bakwa ban promote ke tourism ni no MP hampir hari atau kadon kalang terus ngima. What will happen la hapo ke government of India kamara da boy ke landlord kani ke landlord ji kenya namar ka kata ni haban ye balai ne shiri ke pagani ke dibe upai ba de bansha kai ke sichidu kai ke article 372 ndai bani lam ba rai upai ba lagi dan kamen discuss tadi belum close tu so bani ne upai ba so bani penplumar ke jibut jokhat ju ke baloi ju upai ba Haru bagi pajak kim tim su. Oh, dalam artikel 371 habis singkatnya nu sundrang. Kim kita kecil dalam pakai pajak kiba, kau mungkin noyang kiba nanti jika kli ngimlang ni, ngin hak ban snotu ke ini ke artikel 371. Nampak ban keren lah kalau ke temporary provision dan ni kalau permanent provision kata kadang ke constitution ni iwa ni 370 mereka konteks juga Jammu and Kashmir here baka konteks ke jenis ni ke konteks juga Nagaland ke here baka konteks ke jenis kom baka long mata onum lang paniadai da ka sikshi hadir bagarayo ya la ka jom ka jalan labi ong ya ka kendo ka sya labi ong ya ganu bentang lai no tan ikat tu kan di bentang kiba ka state government kampok ban muslim mentabi ka district council hame galia ka shang ha ka DC department jo government of Meghalaya ngatama ni pass ya ka BBR ta khatsao la design ka ta kom bagan tik ka kom perhat ka kom sensation ji khasi bara bani pass ka government to por ka di MUA government hak po jilong chilus ju mukul umpunyang ya BBR ta khatsao ji upha di ber jangan ko khatsan tuli bagi de penbai ngingin trail penbai Marnyola ni perbaiki ini kena baby. Kenapa kan pas ke bibi ajar kasar, pas ke bibi ajar kasar. Kadang tu yang bibi ajar kasar. Apa ni saya nak sekretariat? Nak cakap kita just council ni kisah depend entirely hante apa ke DC department. Tawan itu bangun kita ada kimon kimpas. Senang tak tahu. Bat kesokar selalu kayu Allah. Ban bread ke cingki pe kadang de cingki muda persyak yang tak an tawi besok kan tak kira isu ke bread aja disposal la sol yang tak problem
Kipat tak mentah kita milenial Arsya, aku di building permission. Kalau aku berpindah hospital, you numpang dalam semua. Nomor kata-kata, nginum yang berlayu pak, nginum pensufu berlayu pak tak tang menginventoi ini, dengan yang artikel 371 kalau komprehensif. Ngin sakras, mah, ya kata jingking, wah, mending apa ya? Nginum yang keren depan ni, oh balada, oh larangi apa ni artikel 371 ngin dulu ini kau ni, yo ini betul, dan iyo kau suci betul. Atau ingin lihat betul, so government of India berdemand orang berdiri tak? Ya kapara tu ni. Atau ni orang ivory tu governor, atau tu president ni governor, would act against the advice of the government of India. Atau katakan government of India kan advice to president, lain governor berexamine aja bagi tahu nang berpentrikam hamil. Is it logical? Kini jika so nama kapor kamsha ngasuku kalumpa nanumpa apan siya kapor mempersang balong disiplin. Kadang nomor kita bangi itu. Ni yang kalau nomor baka 6 schedule in the context of Meghalaya kampanye. Ni dalam kam ini provision juga artikel 371. But kini akan berikut. The district council katawi yang di baka provision jom the 6 schedule. Para 3, para 9, para 10. State government kama bertawan ini bagi provision juga 6 schedule. Katawan ini bagi provision juga state list, concurrent list. Ini apa suatu nanungi tawan. Tingin pertanyaan ya ke 6 schedule, mana bertawan? Bertawan di district council. State government kerja ini, ini dia create confusion. Kayak bagi dalam kamera, kong state di dalam kamera pertanyaan, bagi ain di pertanyaan, bagi laman tahu di ain, bagi laman dia lain, please. So